Ia, pa ffordd well i ddod â hwyl mewn i holi bobl na cysylltu ein gylhedwyr i beiriant electric shock. Pam am ddim rheswm i ddweud y gwir mond i weld ymateb y bobl. O, ti'n y brifad, ie? O, yndi. Joiwch. Pryd ti'n mynd adre? Di Sul, bore di Sul. Di Sul? Ie. Mae di bod yn wythnos rili hir. Do, dwi'n gwybod. Ond nes i gyrraedd di Mercher, nes i gyrraedd. Mercher? Ie. O, oce, wel ti'n... Dda, fo'r campio. Campio, ti'n joio campo? Ynddo. Dwi'n gael... Campo? Na do. Campo? Dwi ddim. Ti'n glamorous iawn, Na do. Ti'n glamorous. Dwi wedi pwcio pethau geia efo fe. Ti'n oce? Reit da, diolch. Ti'n dost? Do. Jo, ti eisiau flanel? O, sy'n yn lyflu. O, flanel oer, fe? Ie, lysh. So, beth sy'n bod? Oce, so, wyt ti'n gallu canu can bach i ni heddi? Oh, please! Please, na fe! Hynod o fyn rhywbeth! Ti eisiau gweithio fi? Dy broblem mwyaf di? Beth yw e? Sa'n chwerthu'r problemau ti fi wir Poeni. O fe awn ni rownd y byd jyst ti a fi. One-way ticket i gael hwyl a sbrig. Creision wirion! Ben ffordd fydd ni'n Africa yn neidio camal. Fydd ni'n byw o wedyn. O le jungle a bwyta chi cael. Dyma rai mae eisiau ni siarad gyda heddi. Owain Tudur sy'n gyfrifol am Maes B. Ni'n byw bywyd mewn ilfis. Da, oedd hwnna'n harmoneiddio wyth. Ti helpu? Do. Os ti'n cael really na. Beth yw enw ti eto? Gwen Llia. Gwen Llia, fi'n joio'r enw Gwen Llia, fi'n gweithio chi. Un o fy hoff enw i hwnna. So pwy yw'r hoff band chi mewn Maes B? Mae band da yma. O, maen nhw'n ddonio. Owain, gweithio, so beth yw eich bwynt wythnos di? O, yn sicr y tywydd, mae'n rhaid fo'n gweithio. Mae y tywydd wedi bod yn fendigedig. Yn fendigedig. Fi'n mynd i trio cwrdd ar band yna nawr, fi'n meddwl, achos fi'n amlwg yn really excited am y peth, a fi'n excited am Maes B, mae'n rhaid fi ddawn mlaen i'r gadair yna, really. Oh my gosh, eisiau coffi arall. Oh, fi'n caru coffi gymaint. Diolch i chi y lle, fi wedi cael diwrnod hollol shocking.